ia ʻo lavilaviʻia ai hono tamaiki. Ko ia ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu, ke mou kātaki ʻo meʻa atu ki ʻolunga, pea kamata ʻetau polokalama. Mālō. Folofola ʻi he kamata ʻaki ʻetau ngāue fakalaumālie ʻo e efiafi ni, ko hono 571 ʻo e himi, 571, ke tau hiva. ʻOfa ange ke lilingi ki he fakataha ni ʻa e kelesi hotau ʻEiki, hono ivi ngāue mai, ka tau hao mei he kovi, ka tau laka pē ki muʻa, kae tuku ai pē ke ofi ki he anga ʻOtua. ʻOfa ange ke hunuki hotau loto tuʻa ni ʻa e meʻi ʻofa ko e huli, ko e ʻofa ʻa e Tamai. Pea ke tupu ai pē ia hotau laumālie, pea faifai ʻo lōmia ʻa e ʻofa fulipē. ʻOfa lea mai. Sino taha he ʻulunā, ke ongoʻi ai mo langi. Siʻi kāinga ʻia Kalaisi, ʻoku tau fakataha mai ni ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke fai ʻetau lotu fakafetaʻi, ke fakatapui mo fakanofo ʻa Faifekau Viliami Fīnau ki heʻene potungāue foʻou, Kāingalotu Tonga LSD, pea mo hono fekau atu ʻa Nehilofi E. Moala ʻAholelei ki heʻene potungāue foʻou, Kāingalotu Tonga ʻo Niulini, pea ke tau toe tukupā fakataha ʻetau tukulolo kakato ke fakahoko ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Tau lotu. ʻOtua taʻengata mo māfimafi, ʻafei taulalo mai ʻo fakamaama homau ngaahi laumālie. ʻOtua ʻo e ʻofa, fakamolemole, fakafonu ʻofa ʻemau ngaahi moʻui hono kotoa. Matangi ko e meʻa pē ʻi ʻolunga. ʻO hoko mai e kau poupou ʻo Faifekau Viliami Fīnau. Kau poupou Nehilofi E. Moala ʻAholelei. Kātaki ʻo meʻa hifo ki lalo. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu ni, ʻoku fai hono fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni hotau ʻOtua. Tapu atu ki he ʻaho ʻo ʻUluaki mo Houʻeiki. Māsila. Kae ʻumaʻā e Fale Matāpule. Tapu atu ki he Faifekau Sea mālōlō. Faifekau Pule ʻo Kalani Manukau, pehē ki he Faifekau Pule ʻo Manurewa, pehē ki he kau faifekau hono kotoa pē. Tapu atu ki he Setuata Lahi ʻo e Vahefonua, kae ʻumaʻā e Setuata Faingalotu Niulini, Setuata Lahi ʻo e Faingalotu ʻo ʻElesi, kae ʻumaʻā e kau setuata kotoa pē mo meʻa ʻi fale ni. Tapu atu ki he ongo potu siasi, ʻElesi kae ʻumaʻā Manurewa, pea pehē ki Niulini. Pea fakatapu atu ki he ngaahi kaungāmeʻa, ngaahi kaungāmaheni, fāmili ʻo e ongo faifekau fakanofo. Kae talangata muʻa ʻiate kita faitoʻo, kae fai pē muʻa e kiʻi lea talitali ko eni maʻa e Faifekau Viliami Fīnau, kae ʻumaʻā e Faifekau Nehilofi ʻE Moala ʻAholelei. ʻOku ou fakafofonga atu ʻa e Vahefonua, kae ʻumaʻā foki ʻa e Kōmiti Fehikitaki ʻa e Konifelenisi. Pea pehē ki he Vahefonua kakato, kae ʻumaʻā e Faingalotu ʻoku nau meʻa heni he efiafi ni, ʻa ia ʻoku talitali fiefia mo e loto māfana moʻoni. Faifekau Viliami Fīnau, kae ʻumaʻā e Faifekau Nehilofi ʻAholelei, fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻetau aʻusia mai ʻaho ni. Ke fakakakato e ngaahi lotu, pea mo e taumuʻa, mo e ngāue naʻe fai ʻe he Konifelenisi, kae ʻumaʻā foki e Kōmiti Fehikitaki ʻa e Siasi, pea mo e Vahefonua. Tau tūʻuta mai ki he ʻaho ni, tali lotu ʻa e ʻEiki, fai hono fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē. Tau amo mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻe fai tāpuekina kimoua kae ʻumaʻā homou fāmili. ʻI he hoko ʻa e ʻaho ko eni ke fakaʻilongaʻi e moʻui, ʻo fai ʻetau pole, pea ʻo fai ʻetau ui. ʻIo leva malanga tautau ai. Molemole ke tau hoko atu muʻa ʻi he litisia. ʻOku tau kau ki he tukufakaholo ʻo hono uho ko Sīsū Kalaisi. ʻOku tau mātā hono fakahoko loto tōnunga ʻa e ʻalunga ni ʻi hono moʻui ʻaki ʻi ʻAotearoa. ʻOku tau malaʻia ʻa e ngāue ʻa e kau tala ongoongolelei ʻoku nau talaki ʻa e kosipeli ʻi he fonua ni. ʻOku tau fakamālōʻia ʻa e ngāue ʻa e kakai ʻo e Siasi, ʻa ia kuo ui ke hoko ko e māsima ʻo e fonua mo e maama ʻo māmani. ʻOku tau fakamoʻoni mo e loto houngaʻia moʻoni ngaahi ngāue loto tōnunga ʻa e kau faifekau, ʻi hono langa hake ʻa e sino tapu ʻo Kalaisi. Mou fakamolemole, ʻe tā fai pē haʻane lotu hūfia fakalongolongo pē. Ka tau ka tafoki meia Kalaisi, pea ʻikai malava ke tau tauhi ke moʻui ʻa e ngaahi ngāue fakapalōfita, ke tau liʻaki mo liʻekina ʻa e ngaahi ngāue ʻofa. ʻOku mohu ʻaloʻofa ʻa Sihova, kuo ne ʻosi fai hotau fakamolemole ʻi he ʻEiki. Mole kae hū mai e Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko e lēsoni ʻe lau maʻatautolu he efiafi ni, ʻoku hā ia he Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi naʻe hiki ʻe Luke, ʻe kamata lau ia mei hono 21 ʻo tuku ki hono 30. Luke vahe 4, ʻe kamata lau mei hono 21 ʻo tuku ki hono 30. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea. Pea ne kamata lea kiate kinautolu ʻo pehē, Ko e ʻaho ni kuo fakamoʻoni ʻa e potu folofola ni ʻi hoʻomou fanongo. Pea nau fakamoʻoni ki ai kotoa pē, ʻo nau ofo ʻi he ngaahi lea mālie naʻe tō mei hono fofonga, mo nau pehē, ʻIkai ko e foha eni ʻo Siosefa? Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Kuo pau ke mou ʻai kiate au ʻa e lea ko eni, Faitoʻo, fakamoʻui koe. Ko e ngaahi meʻa naʻa mau fanongo ne fai ʻi Kāpaneume, fai foki ʻi heni ʻi he fonua ʻoʻou. Pea ne fai atu ʻo pehē, Ko au ē, ʻoku ou tala kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai mamalu ha palōfita ʻi hono fonua ʻoʻona. ʻOku mou lau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku ou tala, naʻe tokolahi ʻa e kau fefine ʻIsileli naʻe uitou ʻi he kuonga ʻo ʻIlaisiā, ʻa e taimi naʻe tāpuni ai ʻa e langi ʻi he taʻu ʻe tolu mo e māhina ʻe ono, pea hoko ai ha fuʻu honge ʻi he fonua kotoa. Ka talaʻehai naʻe kouna ʻa ʻIlaisiā ki ha taha ʻiate kinautolu, ka ki he fefine uitou pē ʻi Salepita, ʻi he fonua ʻo Saitoni. Pea naʻe tokolahi ʻa e tangata ʻIsileli naʻe kilia ʻi he kuonga ʻo e palōfita ko ʻIlaisā. Ka talaʻehai naʻe fakamaʻa ha taha ʻiate kinautolu, ka ko Neamani pē, ʻa ia ko e tangata Sīlia. Pea ko kinautolu kotoa pē naʻe ʻi he falelotu, naʻa nau mātuʻaki lili heʻenau fanongo ki he ngaahi meʻa ko ia, ʻo nau tutuʻu ʻo kapusi ia ki tuʻa kolo ʻo nau taki ia ki ha lilifa ʻi he moʻunga naʻe tuʻu ai ʻenau kolo, koeʻuhi ke ī hifo ia. Tā ka moulu mai ia ʻi he lotolotonga ʻo e kakai ʻo ʻalu. Ko e ngataʻanga ia ʻa e lēsoni. Ko e fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ko ʻImanuela, ʻi he ʻaho ni, fakatapu ki hono fale tapu. Fakatapu atu kia Kalaile pea mo ʻOueʻi. Pea fakatapu ki he Vailahi, Māsila, ʻa mai fale fakamatāpule. Fakatapu atu foki ki he Faifekau Sea, Faifekau Kalofiaki. Pea ki he Faifekau Pule ʻo e Vahenga Ngāue ʻAokalani Manukau, Faifekau Vaisolo Pilikiti. Pea mo e Faifekau Pule ko ia ʻo e Vahenga Ngāue Manurewa, ia Vaituʻulala Nahe. Fakatapu ki he ongo faifekau tau ʻi heni ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e vahefonua, fakafou foki he Kōmiti Hikitaki pea mo e Konifelenisi ʻa e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. Fakatapu ki he Sekelitali kae ʻumaʻā e Tokoni ʻo e vahefonua, kau paʻanga, pea fakatapu atu foki ki he Setuata Lahi ʻo e vahefonua, Kenji Tau, ka ko e Setuata foki ʻo e Vahenga Ngāue ʻAokalani Manukau. Pea fakatapu atu ki he kau setuata, kae ʻumaʻā mo e ngaahi hoa, pea mo e ongo kāingalotu ʻo New Lynn, pea mo Elderslie. Kae ʻatā kiate au ke fakakakato ʻa e fatongia ko eni kuo fakakoloa kiate au. ʻOku ou fakakaukau ko e hā e ʻuhinga fakaafeʻi au ʻe he Faifekau Sea ke fai e malanga ko eni. Meʻa pē ʻoku ou mahalo ki ai. Mahalo ko e ʻuhinga Faifekau Sea, ko e hā pē lōloa ko e malanga, ʻe totonu pē ke tau ki ai ʻa e faifekau ko eni ka mo, ka nau malanga, ʻa ia ke toe lōloa ʻa e malanga ko eni mo faifekau sea. Ka tau lōloa ʻa e malanga. Veesi malanga pehē: Pea ko kinautolu kotoa pē naʻe ʻi he falelotu naʻa nau mātuʻaki vivili heʻenau fanongo ki he ngaahi meʻa ko ia, ʻo nau tutuʻu ʻo kapusi ia ki tuʻa kolo, ʻo nau taki ia ki he lilifa ʻi he moʻunga naʻe tuʻu ai ʻenau kolo, koeʻuhi ke ī hifo ia. Pea ka moulu mai ia ʻi he lotolotonga ʻo e kakai ʻo ʻalu. Kaveinga: Tau kau kotoa pē. Tau kau kotoa pē. Let's all be counted or all are valued. Ko e tohi ko ia ʻa Luke, ko e tohi pē ia he ngaahi kosipeli ʻoku pehē naʻe hiki ia ʻe ha Senitaile. Ko e kosipeli ko ia ʻa Mātiu ʻoku fakamamafa ia ki ʻIsileli, pe ko kinautolu e kau Siu. ʻOku hiki leva ʻe Mātiu ʻene hokohoko ko ia ʻaʻana he tohi ko ia ʻo ʻalu pē ia, ʻo ʻalu ʻo ngata ʻia ʻEpalahame, ke mahino ko e tamai ia ʻa e kakai Siu. Pea ʻia Maʻake, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tohi hokohoko ia ʻo e ʻEiki, koeʻuhi he ʻoku takua e ʻEiki ia ko e fānautama ia ʻa e tangata, pe ko e sevāniti, pe ko e meʻavale, ʻo hangē ko kitautolu. Ka ko kitautolu ko ia kau tuʻa, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ia ke hiki ha tau hokohoko tautolu. ʻOku pehē e kosipeli ko ia ʻa Maʻake. ʻI he kosipeli ko ia hiki ʻe Sione, ʻoku fakamamafaʻi ia ai ko Sīsū ko e ʻOtua. Pea ʻi he kamata pē ʻa e kosipeli ʻoku pehē ai, ʻi he kamataʻanga ko Folofola, pea ko e ʻOtua ʻa Folofola. Pea ʻi he ko e hā hono fakamāʻopoʻopo, kau fakaʻosi mai, ko Folofola pe ko Kalaisi, ko e ʻOtua ia. Hanga leva ko ē ki he hohoko ko ē ʻi he tohi Luke. Koeʻuhi ko e tohi eni naʻe hiki ʻe he Senitaile, pea ne pehē ʻe ia, te u hiki ʻe au ʻa e hohoko ko eni ʻi he Kosipeli hono hiki ʻe Luke, ʻe ʻalu atu ia pea tuku mai ʻa ʻĒpalahame he hohoko, kae ʻalu atu pē he hohoko ʻo ʻalu ʻo tau kia ʻĀtama. Koeʻuhi ke mahino ko ʻĀtama ʻa e fuofua faʻahinga ko ia ʻo e tangata, pea kātoa kitautolu ʻoku tau kaunga ki ai. Ko tautolu ʻoku ʻikai ko ha Senitaile, ʻikai ko ha Siu, pea ʻikai ko ha hako tautolu ʻo ʻĒpalahame. ʻE pehē leva ʻe Luke, hiki ia ke ʻalu e hohoko, ʻo ʻalu ʻo fai kia ʻĀtama, kia ʻĀtama pē ki he ʻOtua, ke mahino ko māmani kātoa ʻoku tau kau. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakataku ai ʻe he kau ako Tohi Tapu ʻe niʻihi ʻo nau pehē, ko e Kosipeli ʻa Luke, ko e Kosipeli ia maʻa e taha kotoa pē, ko Luke for everyone. Hoko mai ko ē ki he lēsoni hangē ko ia naʻa tau fanongo ki ai, ʻi he meʻa ko ia naʻe hoko, ʻalu atu ko eni ʻa Sīsū ki he falelotu pe ko e sinakoke ko ia ʻo kinautolu ko ē ʻi Nāsaleti. Naʻe ʻi ai e takainga tohi, pe ko e Tohi Tapu, naʻa ne lave ʻo lau ai ʻa e tohi ko ia naʻa tau fanongo ki hono lau, pea hili pē ko hono lau ʻo e konga ko ia, ʻa ia ko ʻAisea vahe 60 ia, ko e vahe 61. Naʻe lau ko ia, pea naʻe fakafoki atu e sētuata fale, pe ko e sētuata tauhi ko ia ʻo e sinakoke pe ko e falelotu, ʻe fai e ngaahi lea ʻa Sīsū. Mālie ia ʻa e kau Nāsaleti. Fai atu pē ko ē ʻa ʻenau lave, ka toe lave hake ʻa Sīsū ia ʻo kau, ʻikai ke tali palōfita hono kolo. Pea lau leva ia ʻi he meʻa ko ia naʻe hā, neongo naʻe lolotonga tō ko ia e pakukā, ʻikai ke toe tō ha ʻuha ʻi he fonua, taʻu ʻe tolu nai mo e konga. Ka naʻe ʻikai ke ʻalu e palōfita ko ʻIlaisiā ki ha taha ʻIsileli, naʻe ʻalu ia ki he tokotaha Senitaile, ki he fefine uitou ko ia ʻo Salepita. Ko e meʻa ko ē lau talanoa ko ia ʻo pā ia ʻi he ʻuluaki Tuʻi vahe 17. Ka hili ko ia pea toe lave leva ʻa Sīsū ki he fakamatala ko ia ki he fakamoʻui ʻo e kilia ko ia ko Neamani, ʻa ia ko e ʻeikitau Sīlia. Pea neongo naʻe tokolahi ka mo e kau kilia pē ia ʻo ʻIsileli, ka naʻe hanga ʻe ʻIlaisa ia ʻo fakamoʻui ʻa e tokotaha ko eni, ko e tokotaha ia mei tuaʻā, ko e tokotaha ia ʻoku ʻikai ke kau he lau, he ko e muli ia, he ko e Senitaile, ʻoku ʻikai ko ha ʻIsileli. Mou toki lau moutolu ʻo hā e talanoa ko ia ʻia 2 Tuʻi vahe 7. Ko e hili ko ia e teuteu ko ia e fononga mai ʻa Sīsū mo e kau ako, ʻa e ʻeke ko ia ʻa Sīsū kia nautolu ke fanongo atu ko hai ia ʻenau lau, pea ʻi he lau ʻa e kakai, pea fai e takitaha lau kotoa, pehē ko e palōfita, pehē ko, naʻa ko Sione Papitaiso, toe foki mai mo e, naʻa ko ʻIlaisiā, ko Mōsese. Pea ʻeke kiate kinautolu ko hai ia ʻi heʻenau lau ʻanautolu. Pea ʻoange leva e tali ko eni ʻe Pita, ko koe, ko Kalaisi koe, pea ko e Mīsaia koe. ʻOsi ko ia, ʻe talaange leva ʻe Sīsū, ʻoku tau ʻalu eni Selusalema, ʻe ʻalusefai, ʻe te u pekia, ʻe te u mālōlō ai. Fusiʻi mai ʻe Pita ʻa Sīsū, talaange ai, ʻoua naʻa ke toe fai e lau ko ia. Ko e ʻuhinga ko ē ki he Mīsaia, koeʻuhi ko e fakakaukau ko eni ʻa ʻAisea vahe 60 pea mo e vahe 61 ʻoku ou lave ko ia ki ai. ʻE hoko mai ʻa e Mīsaia ʻe ʻi ai ʻo fakatauʻatāinaʻi kinautolu ʻaki ʻa e faʻahinga puleʻanga, ko e puleʻanga fakakautau. Hā ko ia e fakamatala. Ka ko e ʻuhinga naʻe mamahi ai ʻa Pita. He koeʻuhi ʻoku ʻilo ʻe Pita ʻa e e lau ko ia ʻa e palōfita ʻa ʻAisea, vahe 60 mo e vahe 61. Ko e faʻahinga moʻoni pehē naʻe nofo ko ia pea mo e kāinga ko eni ʻi Nāsaleti, naʻa nau nofo pea mo e tala pea mo e fakamahino ko ia, ko e hā ʻa e Mīsaia, ko ia ʻasi ko ē he vahe 60 pea mo e 61. Kae hā, fakamatala ko eni ʻa Sīsū, ʻoku ne fakamatala ʻe ia ʻa e meʻa kehe, ʻo kau ia ʻoku hakeakiʻi ʻa e Senitaile. Pea hā e fakamatala, ka pehē leva ʻe tolu. Pea toki liliu ʻa e mātuʻa, ʻo nau fakaʻamu ke nau puke mai ia ʻo taki ke ʻave ʻo lī. Pea aʻu ko ia ki he fakamatala, meʻa ko ia naʻe hoko pehē, ke nau taki ʻa nautolu ko ia, pea mou mai ʻa Sīsū ia ʻi honau lotolotonga. Naʻe ʻikai ke vale mahiki ʻaki ia ha meʻa ʻāngelo pe mana. Ka naʻe mou atu pē ia ʻi honau lotolotonga ko ia ʻo kinautolu. He koeʻuhi, ko e tui ia ʻa e mātuʻa, ko kinautolu pē ʻa e kau Siu, ka ko kinautolu, ko e Mīsaia hoko mai, ko e hoko mai ia kiate kinautolu. Ko e fakakaukau ia pea mo e akonaki fakalotolahi, neongo ʻoku lahi ʻa e ngaahi lelei te tau maʻu mei he lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni, ka ko e fakalotolahi pē ʻoku ou lele mai mo ia ki he ʻaho ni, ko e mahuʻinga ʻo e kau kātoa. Kapau ʻoku siʻisiʻi ʻetau siakale, ʻoku ʻikai ko hono laumālie ke feingaʻi pē ko hai ʻe hao ki loto ke ngata ai. Hono faifekau. Ko e meʻa fiemaʻu, toe falo e maea ke lahi ange e siakale, koeʻuhi kae lahi ʻa e hao mai ko ia ki loto. ʻOku ʻikai ke hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻe kinautolu e kau Nāsaleti, ke fakapukupuku pea fakasiʻisiʻi pē. Pea aʻu ki he taimi, pea naʻa mo Sīsū, naʻe ʻikai hao ai pea mo Sīsū, kae takatuʻa ʻa Sīsū. Laumālie ʻo e ngāue pea mo e fai fatongia ko ē ʻoku tau fakahoko, ko e fiemaʻu ke mahino ki he lalahi pea mo e iiki. Kiate kinautolu ʻa e kau toulekeleka, pea mo kinautolu fefine, pe ko e tangata, pe ko e hai pē faʻahinga, ko e laumālie ko ia ʻo e folofola ʻo e ʻaho ni, ke fakamahino ʻetau kau kotoa. Meʻa naʻe hā ko ē he Kosipeli hono hiki ʻe Sione, vahe 3, veesi 6. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. ʻOku ʻikai ko e kau Siu pē. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani kotoa pē. Naʻe foaki hono ʻAlo koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai. Ko ia kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga mai ia, ko ia pē kau Tonga, pe ko ia pē kau malanga, pe ko nautolu pē ko ia Siasi Metotisi, ʻikai. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻau, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Laumālie ko ia, pea mo e ongoongo ko ia ʻo e Kosipeli.